お立ちのお客様はお近くの手すり、つり革などにおつかまりください。なお、安全運転で参りますが、事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかけることがございますので、走行中は十分ご注意ください。We will now depart. Passengers who are standing, please hold on to a nearby handrail or overhead strap. Safe driving is our motto. However, due to unforeseen traffic developments, this bus may be forced to brake suddenly, so please be careful. お待たせしました。まもなく到着いたします。お降りの際、足元にご注意の上、お忘れ物のございませんようお願いいたします。ご乗車お疲れ様でした。We will soon be arriving. Please make sure you have all your belongings with you when you get off the bus. Please watch your step. ご乗車お疲れ様でした。到着予定でございます。車内はそのまま乗せませんようおご注意ください。マジかよ。ヤギタミナによります。急いでください。